Indiyar ekkán góthona, hoçiya? Indiyar zominot Hindu loi Musolman loi bazabazi diye bout bosór óiye. Ekkán zaga loi mokoddima soler. Mokoddima hoilé buzó né? Bangladecót mamla hoó, ar Arkanor zominot mokoddima hoó. Mokoddima soler. Soilte, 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 soilte bout bosór óiye. Ar din kaziye hoódde kuthor, hoódde ó bazi, eilla gorí gorí aró ho bosór tuáñra thanathani diba, keéngorí bisar goittám? Aiyédde sáttat tuáñra Musolman edde Hindu murubbi ól boi ekkán somadan gorí aiccó, honó ekkán faisala di fariba. Eilla gorí kuthor thanathani di. Hoódde thík asé, giyé. Zai baade hétunor mazé Hinduye hoódde, Hindur bútore ekzon uçíyore hoódde, hoódde, añára ekzon sákki nizai, sákki híbaye zodi Musolmanor hoó Musolmanor, añára Hindur hoilé añárar. Hontara? Hoódde haré dahábi, hoódde aññí daháiyum. Hétunor mazé giyé Musolmanor hañsé, har hañsé giyé? Musolman uggwár hañsé giyé. Boro alem Moulana Muzaffor sáb rahmatullah alai, Indiyar zominor boro alem, 50 bosór óre imamoti goijjé, buró ói giyói, ziyata asé. Híbar hañsé giyé Hindu, har hañsé giyé dé? Hindu. Hindu íbar hañsé zai hoódde, ó Musolmanor alem imam sáb, añára gura táite loti dekídde, addada baddada táite, one folana zagar mosjidor imam accíla, one zano, zaga yián har? One 50 bosór agor góthona zano. Zaga yián Hindur né Musolmanor, one zano. Onora añárattu lager. Sákki hoçé nizaiba, kuthot ki hoitám, one ekkán hotá hoiba de bana. One zodi eddúr hoó, yián Hindur, noóile yián Musolmanor. Onottú ziyán mone saá, híyan hoiba, añára razi. Toi aññí sákki dile tuáñra maniba na, aññí to Musolman. One sákki dile 100% añára maniyum. Subhanallah. Añára onore biccác gorí. Hoódde kiyá? One alem. Aleme misá hotá nohó. Aleme ki nohó? Musolmanor aleme ki nohó? Misá hotá hoó né? Misá hotá hoó né? Musolmanor aleme ki nohó? Misá hotá nohó. Ehón Musolmanor alem misá hotá nohó, íba alem, íbar bútore Kuran asé, Buhári asé, Muslim, Tirmidi, Ibni Maja, Abu Dawud, Nasai, Mishkat, boro boro hádisor kitab asé. Híbattu Allar dhor asé. Allah Kuranor ayator mazé hoiyé, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Allah Kuranot hoiyé, zomin asman edde zominor uore pitibir mazé beci dhoraibo, dhoraibo ulamaye keram. Subhanallah bole. Toi hísabe onor Allar Rosule hoiyé, "إن العلماء ورثة الأنبياء." One naibe Rosul, one Musolmanor alem, one misá hotá nohoiba añárar acá. One zodi sákki do, zaga yián Musolmanor, añára di félaiyum. One zodi hoó Hindur, onottú ziyán mone yián sákki onora añára mani. Hinduye sákki loiyé dé haré? Musolmanor alemoré. Hindur matá gúre abar. Hinduye hoódde uçá goijjó dé ham óiye né ki? Híba añárar uzu hoibó né ki? Musolmanor moloi sáb uggúa, añárar uggúa boón tón no nizai, Hindur uggúa. Hoódde ocubida nai. Híba kiyá nidé, zaga besa kina gorédde thaimot híba accíl, añár dada hoiyé dé, híba bóle accíl, yá, híba bóle imam. Híba bóle zaga yíanor dháke imamoti goijjíl mosjid uánot, furan mosjidot. Híbattu zana táibo har, besa kina har, beccá haré loiyé hone. Hé hísabe íba za hoóri, giyé ebar kuthot, ek sáfta fore kuthor mazé házir. Itará Hinduye giyé, Musolmane giyé, Musolman kúci, Musolman, alhamdulillah, zaga añárar. Kiyá? Añárar imam sáb furana alem, zibá honódin misá hotá nohoitó, zibáttu faní fara loile gom ói zagói, matá súle gom ói zagói. Ibá to furan imam sáb, ibá misá hotá no, Allah wala alem. Añárar uzu hoibó, añárar uzu hoibó, zaga añára faiyum. Subhanallah bolen. Zaga hontará faibo? Zaga añára faiyum, hénke Musolman kúci, Hindu naraz. Hindu mone mone hoódde kual faitte. Zaga hoçé giyói? Musolmanor aksot giyói. Hén hoi hoçé giyé? Kuthot giyé, nam mukandar, Musolman kúci óiye. Ehón kazi sábe hoódde, tuáñra aiccó né ki? Aiccí. Toi ki goittám, yá sákki tákki ainnó né? Hoódde añára uggúa sákki ainní. Hoçiyar? Hoódde íba musolmanor uggúa moloi sáb. Hinduye ki hoiyé? Hinduye ki hoiyé? Ó Hindu bái ainor, sákki ainnó né? Ainní. Tuáñra yiálla hoto din moddima salaiyum? Óde ar sala no foribó. Ebar mazé fáisala. Ainnó de íba ki, íba musolmanor ezzon imam sáb alem, bout bosór imamoti gorédde uggúa bura manúic. Hoódde íba to musolman, tuáñra maniba né? Híbaye zikká hoó íkka fáisala mani. Híba zodi musolman óile mani, Hindu óile añára mani. Añára íbare biccác gorí, kiyá íba musolmanor alem, diyé ebar kuthot. Híbare dhaikká aiyé, huzur, one gowahi dena, is jagah ka asal malik kaun hai? Ek baat bata dena, aapka zuban se faisla hoga. Aapka zuban se faisla hoga. Agar aap kaha Hindu ka faisla dunga, ye Hindu ka, ye malik Hindu wala hoga. Agar aap faisla de musalman ka, aaj se lekar musalman ka hoga. Aapki zuban se ek baar keh dena, is jagah ka asal malik kaun hai? Agar aap malum hai. Héen zettó hoiyé, hétunor mazé boro alem, buzurgo bura manúic íba, Hinduye niyé de sákki, musolmanor alem. Niyé de hone? Hinduye. Musolmanor alem íba kuthot dhake, kazi sábor dhake tíyaire hoódde, ó kazi sáb, assalamu alaikum. Is jagah ka asal malik Hindu hai, musalman ka nahi hai. Subhanallah bole. Is jagah ka asal malik Hindu hai, ye musalman ka tha. 40 saal pehle musalman ka tha, lekin iski dada ne Hindu ko bech diya. Dalil nahi hai, kagaz haar gaya, lekin, kintu mujhe jitna malum hai, mujhe yaad hai, mere samne kagaz kiya tha, ye Hindu, musalman ka tha, Hindu ko bech diya, iska malik Hindu hai. Musalman ne zor karke, zabardasti karke lene ke liye kaam kar raha tha. Main gawahi deta hoon, main aalem hoon, lekin is jagah ka malik musalman nahi hai, Hindu hai. Subhanallah bole. Musolman ekka ekka ocánti beci óiye. Bol kélar mazé zodi gol há, nemer ore. Córom ekka ekka fani beci fa, yattóre dhabol córom no fa. Musolmane mikká ói giyé, kuala fari giyé. Huzurore cákki ainníle añára kúci óilam, huzur añárar uzu no hoi, Hindur uzu hoiye, kintu Hindu kúci óiye. Kúci ói kaziye ki di félaiye? Faisala diye, aaj se lekar mukaddima mamla nahi hoga, is jagah ka malik Hindu hai. Héngoi faisala di félaiye, zargói, musolman sokor faní zari nammuk andár ói giyói, hémmikká ói zargói. Hétunor mazé Hindu abar aiccé. Musolmanor obosta deki, sokor faní deki, Hindu abar aiccé. Aiyóre kazi sábore hoódde, kazi sáb, agar ejazot de, ek baat kehna chahta hoon. Ejazot hai, keh dena. Ye musalman Hindu ka kagaz par likh diya, gawahi bhi de diya, sakhi bhi, gawahi bhi ho gaya, Hindu ka ho gaya, lekin hum ittefaq se mashwara karke aaya, ye Hindu ka ho gaya, hum ittefaq se musalman ko de diya. Subhanallah bolen. Añára hare di félaiyi? Zaga yián hare di félaiyi? Añára yián Hindur accíl de ói, etodin moddima sollíl, kintu musolmanor aleme cákki diye Hindur. Añára hagos holome faiyí, añára abar buzíyore hare di félaiyi? Musolmanore di félaiyi. Subhanallah bolen. Di félaiyi, di félaiyi. O bhai, aapka jagah aap le lena, mamla nahi hoga, mukaddima bhi nahi hoga, perecan mot hona. Hétunor mazé di félai baade tuáñra kúci óiyo né kúci? Hétunor mazé huzurore dhaki hoódde, huzur, Maulana Muzaffar sáb boro alem, naebe rosul. One añárar uzu, musulmanor uzu no hoi, házar házar lak bana Indiyar musulmanore ocánti goijjé de no. Hone hoó de Hinduye. Fura duniyar musulmanore sokor faní zaraiyó, corom diyó. One ettór alem ói kiyólla diyó? Hétunor mazé alem ibáye hoó de, tuáñra Hinduye añálla honó hazot no aibó. Moronor baade musulmane no aibó, Hinduye no aibó. Aibó de وعملوا الصالحات, amol aibó de, amol aibó de, amol aibó de. Moronor baade añáttu fusár loibó, moronor baade añáttu fusár loibó. Tui alem accíli, adol insaf goijjíli né? Eé? Sát kisimor maincóre kiyamotor maçot honó sáya no táibo de, hé thaimot sáya dibo de ekzon adol baccá, imamul adel, sóiyi insaf goróya. Arecór sole, arecór sáyar tole zaga faibolla. Dui lomboror mazé Kuranot asé de héndilla hoiyé de, añárar Kuranor mazé misá hotá nái, Kuranor mazé Hindu Musulman forók nái. Tin lomboror mazé Rosule Mok Hindu loi bisar goillé yó, Rosule sáhaba keram loi, kafer loi, Yuhudi loi hoijja dilé yó bisar goittó de. Sóiyi zaré diya foré taré dito. Hozorot Umore musulmanore kotol goijjíl, kaferore no goré, munafek hoiyóre. Misá hotá hoiyóre tolla. Hozorot Umore dairek holla círa goijjé, toddúl munafek no laibo. Yuhudire hoó de, tui thík asós, zoi. Íte munafek. Islamor mazé ki nái? Beinsafi nái, cud guc nái. Añár zana moto aññí zani de, yián tuáñrar. Yián habor sana tuáñrar, tuáñrar besi felail. Musulmane hétolla Allare dhorai, Kuranor fáisala gorí hoiyé de, "وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل." Alla Kuranot hoiyé de, insaf goríbar cót Hindu Musulman forók no goris. Añáre dhorai, "اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا." Ó kolima wala bái imandar mumin, zara imandar, zara imanwala, zara musulman, لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Iman ainné dóre, "اتقوا الله", añáre dhorac, añáre dhorac, "حق تقاته", furafuri dhorac, zeddúr dhora foré. Nombor 1, "ولا تموتن", kokóno aicbi na kobore, koboror mazé nuwai, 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 illa zodi aforot dóre, "وأنتم مسلمون". Addainna ói, munafek ói, dami cót biyadob ói nuwai, fakka musulman ói koborot ai noóile cánti nái. Fakka musulman ódde óile misá hotá no hoó, fakka musulmane boki zoki no goré, nainsafi no goré. Aññí ezzon alem, Allare dhorai, añár Kuranor mazé asé de, Hindu Musulman forók nái, Kuranot zeilla asé éilla hoiyé de, musulmanor sokor faní zaibo, ocánti óibo, añáttu ikká zaibar bicói nái. Kuran Mozin fáisala goijjé de, "أن تحكموا بالعدل". Aññí Kuran Mozin fáisala goijjí de, héen zettó óiye, Hindu hoódde zagaye di félailam. Dui lomboror mazé aijja buzí faijjí, musulmanor Kuran hásá, añárar Baibel kitab dórmo ibá misá, Hindu Islam dórmo hásá, aijja buzí faijjí, fattór fuza lagbe na, ar fattór no fuziyum, betella no tákiyum. Ó Molana sáb, Kuran no añárare gosái do, añárare gurufor mazé fargara no, لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allahu Akbar. Kolima fori Hindu musulman ói giyói, ki dekí? Insaf. Bayezid Bustamir rahmatullah alair átot 100,000 Hindu kolima foijjé, ahlak dekí. Indiyar Hindu musulman óiye insaf dekí. Ki dekí? Insaf. Hozorote Bayezid Bustami rahmatullah alaih, boro Allar oli, nam fúne né? Hozorote Bayezid Bustam cóhoror, ó Bayezid, boro Allar oli, boro alem, boro buzurgo, boro ekdom bikkáto buzurgo, alem, Allahwala. Bayezid dawot dito zaito, dawotor hazot zaito, bou honikka no zaito, Allar olir bou zeçé eçé zaibo né? Arek din maiyafua uggúa dhake Hindu fara, dhake ki fara? Hindu fara. Maiyafua uggúa zuror tolloti guzore, zuror tolloti Awaz der guzorer Hindu farat, Hindu uggwá maiyafua, Hindu maiyafua guzorer hañder, awaz aiyér. Kintu Bayezid Bustami rahmatullah alaih Allar oli íbar bouwe fúner, kintu zai no farer. Íba to buzurgo maiyafua, niyoliyóre, córme no niyole zai no farer. Hoda añdár ók. Magirib ottá añdár ói diya yó guzore. Hétunor mazé añdár óiye bar, Hozrote Bayezid Bustami rahmatullah alaihir bou buzurgo maiyafua. Íba aste aste Hindur górot giyé, hoçé giyé? Hindur górot giyé, Hindu fara, Musolman farattú hoçé giyé de? Dháke, Hindu fara asé duwa dháke giyé. Zai baade dháke hoódde, "Ó futuni, ó afa, ó boin, one duñjjaloti guzoror karon ki? Ó alhalamma, añáttun baiccá óibolla fet gorédde, añáttu baiccá óito sar, dinor san ocanti gorér, fet gorér, goijjaidde, tor maa baf kiyé nai, hóor horí kiyó nai, dhákor manúic kiyó nuaiyé, dhákor manúic kiyó nuaiyé." Hoóde, "Tor awaz aññí fúnir, hañdódde, goijjódde, kintu aññí aái no farir honó karone. Hañsmikká ói ebar aiccí dé, hóbor loibolla ocubida nái." Cúndor gorí net neçai baade hoóde, "Ocubida nái, aññí tor fua zodi dóri tore hédmot gorí razi né?" Hindu maiyafua íba hoódde, "Ó musolmanor buzurgo Bayezid Bustami rahmatullah alaih, one uggwá musolmanor boro Allar oli Bayezid, Indiyar zominot boro buzurgo, boro buzurgor bou, Allar olir bou, honódin onor sába kiyá no dehé, honíkkat no zo, melat no zo, naiyót no zo, uçánot no niyolo. Aziya aññí uggwá Hindu, añár górot ai, añár fua dóriba, keén óibo? Ocubida nái. Islamor dormor mazé, Islamor dormot kintu uán forok asé. Honnán forok asé? Fak nafak forok asé. Ekeram goríbar cót, hóbor loibar cót bifodor mazé honó forok nái. Hindu óliyo hóbor loito hoiyé, Mok óliyo hóbor loito hoiyé. Dhákor tui añár dhákor de hétolla, tor zodi aññí saito nuaiyí, aiccí de ekkán karone. Kiyólla? Ó Hindu maiyafua, tui guzoródde duwa, hín fúniyóre aññí fúnni, aññí zodi nuaiyí, kiyamotor maçor mazé fiça háiyum, fiçattú basíbolla aiccí dé. Subhanallah bolen. Hoóde, one uggwá buzurgo maiyafua, onoré ká añára to Hindu fiça ká dito. Héen zettó hoiyé, hétunor mazé juab der, añárar Islam dormor mazé yián asé, dhákor maincé hók fa, fotibeci íba zodi kafer óliyo, hók faibo, íbar hók adai goitto hoiyé, hé hísabe aiccí. Aññí onoré ki gorí fari? Hoóde añáttu entú sissar, hétunor mazé maiyafua buzurgo, Allahwala, dua durud sóri, Kuranor ayat foriyóre, amolala, íba to dindar maiyafua. Amolala maiyafua, Allar hañsé dua goijjé, amol goijjé, hétunor mazé amol gorí baade, maiyafuar feçor mazé át diyé, dibar fuare fuare baiccá halas ói giyói. Subhanallah bolen. Baiccá ki ói giyói? Halas ói giyói. Baiccá zehón halas ói giyói, hétunor mazé halas ónor fore ehón saádde, faní taní thík nái, faní aní diyé. Haní taní thík nái, góttu haní aní diyé. Góttu haní thena aní diyé. Baiccá íbaré gusól goráiye, maar hoós soddú diyé. Baiccá íbaré hédmot goijjé, gusól gorái. Yar fore haní loi cúndor gorí berai, gorom faní di. Hindu maiyafua íbaré hédmot goijjé. Fuaré gusól gorá di, hétunor mazé nize bát rañdíyoré, aró hodún asé dé fuain, híinoré hábaiye, hábaiyoré neçaiye. Kintu maiyafua íbaré yó hábaiye, "Ó boin, tui yó há, tui no háile fuaye dud no faibo." Fuaye ki no faibo? Dud no faibo. Maaré yó hábaiye, fuaré cúndor gorí neçai, gutta tutta uthani zai, ham kuçani zai, oin zali di, dhákottún bát tát redi gorí di, hétunor mazé maiyafua hoódde, Bayezid Bostami rahmatullah alair bou hoódde, ó Hindu maiyafua boin, tui Hindu ocubida nái, tui kintu insán to, ekkán ham gor, Allar Rosule hoiyé dé, لا يرحم الله من لا يرحم الناس، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Allar ador Rosul, cuaigga Rosul amar, Rosule hoiyé dé, ze zomin olaré rahám no goríbo, mohlukore rahám no goríbo, ar uggwá bái boinore rahám no goríbo, Allah taré bore rahám no goríbo. Hétolla hétore rahám goittó aiccé dé. Hén hoi, bátta rañdí di, Hindu maiyafua íbaré dúwai, fuaré dúwai, hoór dú di, cúndor gorí di, hábai, oin toin zali diyoré, aññí zargói, tor zamai ailé, aññí bát kessú redi goijjí dé háito hoi, héçe zodi ocubida ó, añáre dhahaito di feçaito hoic, tor zamai ailé, zehétu añáro zamai asé, aññí zaigói, zeddúr gorá foré eddúr goijjí, lagilé añáre dhakís. Hén hoiyóre hoçé aigiyói, Bayezid Bostami rahmatullah alair bou górot aigiyói. Górot aiyóre górot aram gorér, ebadot gorér. Hozorote Bayezid Bostami rahmatullah alai górot aiccé, fusár lor hoçé giyíla, fólana zagat. Keén keén óiye eén eén. Hétunor mazé nizor zamai Bayezid Allar oli hoódde, alhamdulillah, boro ekram goijjós, jonnoti ham goijjós. Hén hoiyóre nizam. Yar fore Hindu maiyafua íbar zamai aiccé górot. Saádde bacca, zaddiya feçot, aiccé diya zominot, bacca dehér. Bacca zehón dehér, hoódde tuáñr bacca kibá foóilo? Dehídde gútta tútta oin dahá zar, bátta redi. Hétunor mazé Hindu maiyafua íba buzar, ó adoror zamai amar, holizar zamai futur baba. Aziya añárar dórmor, añáttu fet kóñradde zuúror tolloti fua óibolla, delivari, honíkka nuaiyé, faijja yó nuaiyé, Hindu farar kiyó nuaiyé, tor dóilla hone, hédmot goilló hone? Ó musolmanor uggwá buzurgo, añárar uttor dhákottún musolmanor uggwá Allar oli asé dé, zibár nam Bayezid. E Bayezidor bou, zibá honódin honíkka no za, híba añár górot aiccé, aiyóre añár feçot át diyé, bacca ói giyói, ki foijjé no zani. Bacca ói giyói. Bacca ói baade oin zali diyé, góttu haim kuça gútta aní zali diyé, góttu hoór aní façiyóre, thena haní bana diyé, bát rañdíyoré añáre hábaiyé, fua dúwa diyé, hédmot goijjé, fuaindóre hábai neçaiyé, oin zali diyé, añáre dudor mazé fua laga diyé, añáre yó hábaiyé, yar fore hoói giyé dé, tor zamai aiyé dóile zodi lage, añár górot zaito hoic. Honó kessú lagilé añáre zaito hoic. Hén hoiyé ebar, hétunor mazé zamai kúci ói, Hindu híte, maiyafua íbar zamai Hindu híte, duñri duñri hoçé aiccé. Hozorote Bayezid Bustami rahmatullah alair górot aiccé. Ó Bayezid, musolmanor buzurgo, one hon, añí folana Hindu. Doroza kúlo, onolla hotá asé. Kúille, boiyó bái, kessú háiba né? Ho, kessú no háiyum, hotá asé. Ki hotá? Añí to Hindu, añár bou Hindu, guccí thiya Hindu, one to mumin musolman, añára nafak, añára suiya onora no ho. Kintu aziya dekílam de, ze hamman goríla, añárar Hindu dórmo zibonot no dekí no goré. Edún Hindu táki honíkka no óiye, onor bou, zibáre añára sába no dekí, honódin nai un no za, melat no zai to, héilla uggwá maiyafua añár górot zai, añár bouwor baccáre dóijje, hoór dú diye, roktor hoór dú diye, roktor hoór dú di baade gusól gora di, fuaré dúa di, oin zali di, hána hábai, rañdí di, góttu nizaiyóre hábaiye, hábai tábai baade, añálla yó hána redi goríyoré goijjé, edún gorí baade, kiyólla goijjó de? Añí tuáñre ki ehsán gorí fari? Hétunor mazé Hozorote Bayezid Bustami rahmatullah alai juab de de, ó Hindu bái, añí mumin kolimawala, tui beiman thík asé, kintu Allah Kuranor mazé hoiyé, Allah Rosule hoiyé, Allah Kuranor mazé hoiyé, Allah subhanahu wa taala bolen, "واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا." "واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا." Allah hoódde añár ebadot goribi, añár fuare honíkkare córik nogoribi, añí baade kiyé de kiyé nái. Añí baade. "وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين." Allah subhanahu wa taala zanai der. Allah subhanahu wa taala hoiyé de, dhakor fotibecir loi ehsani goitto hoiyé. Dhakor fotibecir loi, dhakor fotibecir hóbor loito hoiyé, tarar ehsani goitto hoiyé, tarar hóbor loito hoiyé. Allah Rosule yó zanai diyé, zanai diyé. Dhakor maincé zodi hoctó fa, dhakor manúic Hindu ók, zodi hoctó fa, jonnot bole nodibo. Jonnot bole nodibo. "لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه." Allah Rosule formadde, Allah bole jonnot nodibo, nodibo, nodibo. Amar ador Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, zar dara, zar hono lendenor karone, hono karone dhakor maincé hoctó faile jonnot nodibo. Añár fit basaibolla, Allar dórattún basibolla gilam de. Hone hoódde? Bayezid Bustami rahmatullah alaihi hoódde, buzurgo íbaye, añí bouwore zaito hoiyí de, dhake zodi hono manúic bifodot fore zabi, hóbor lobi, salor ainnor din nahái di félaibi. Faille eddók dibi, to faille beggín dibi. Allaye dóribo. Toi etolla, toi de añára Hindu, Hindu óiliyo, añárar Islam dórmor mazé yián asé, Allah Kuranot hoiyé, Rosule hoiyé, dhakor maincé hók fa, hók ada goittó gilam de, tuáñr bou bifodot dóijje, bacca óibar hoctó fa. Añí zodi talac no gorí, kiyamotor maçor mazé tor dhak uggúa Hindu dórforal hóbor loili né, buzurgo kualali de, héen hoilé dóribo, tahajjudottú aró dami, kurbanittú aró dami, umrattú aró dami, ar uggúa maincóre hóbor lon, ekram goron, subhanallah bolen. Hétunor mazé hoódde tuáñr fit basaibolla, añár fit basaibolla gilam. Ek lombor ki hoiyé? Añár fit basaibolla Allah dóribo de etolla. Dui lomboror mazé gilam de suwab faibolla. Ki faibolla? Ki faibolla? Suwab faibolla. Zodi bála amol tura zodi gore, "أخلص دينك يكفيك العمل القليل." أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Hono amol zodi Allare razi goribolla gore, cóñço ók, yián zodi Allah kobul gore, jahannamottú basibar usila bonibo. Tuáñre ekram goijjí de, suwab faibolla, jonnotor aca loi, dui lombor fit basaibolla. Islam dórmor mazé Hindu borgua forok nai. Islam dórmot Hindu borgua ki nai? Forok nai. Hétunor mazé Hindu íba dekíba de. Hétunor mazé Hindu íba. Añárar Rosule yián cíkaiyé, Allah bole Rosulore yián lla di feçáiye de, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Allah Rosulor hañsé dua sar, "Ó Rosul, tuñí boddua goró, kafer ókkole beci zalar." Rosule juab diyé de, "Amar adoror sahaba bái, añára Allah gozob banai no fathá, rahamot banai fathaiye." Fiça hái faijjum de boddua, di no faijjum hedayot dua. Subhanallah bolen. Hétolla añára hé Rosulor ummot, ek lombor suwabor aca loi, dui lombor hók adai goribolla gilam de. Islam dórmor mazé Hindu borgua forok nai, bifodot foille hóbor loito hoiye. Hétunot buzi faijje dórmo yián soitto, Allah soitto, Kuran soitto, Rosul soitto. Ó Baizid, añí zodi tuáñr dórmo kobul gorí, añáre loiba né? Añáre, tuáñr guruf bála, añár guruf bezal. Tuáñr guruf bála, añár guruf dui lombor zali ham goré, hóbor no lo. Tuáñr gurufe hóbor lo, tuáñr gurufor mazé iñca nai, tuáñr gurufor mazé hasorot nai, tuáñr gurufor mazé borai nai, tuáñr gurufor mazé Allar dhor asé, Allare razi gorí suwabor niyot asé. tuáñr guruf mani tuñí komandar thík asó, aññí zodi kolima fori razi ne, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar bolen. Kolima fori ki óiye? Ki dekíyore? Ahlak. Insáf goijjé de. Hindu óliyo insáf deikké, yá añáráre dekí duñre. Añáráre dekí, hóde añár guruf bála, zali ham ká goros. Hóde huzur aññí bála, gutá ká maros. Hóde huzur aññí zimmadar, cúd guc ká hos. Hóde huzur aññí komandar, nomaz ká no foros. Hóde huzur aññí boro lidar, tinnúa biya gorí saribá zena goros. Ó bái, théngot dóri maf sai, fiça fore age Kuranor hotá. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. E fisóttu hoiyé de wa, bil haq hoiyé de, wa tawasaw bis sabr. Yiánor torjoma gorédde mufassirine, hók hotá hoilé fiça há. Hók hotá hoilé. Hóde huzur fiça háiba, tarfore hoó foribó Kuranor hotá, nohoilé moloiye fiça há. Duniyar fiçattú aró ahérator fiça beci. Nuriyar fiçattú aró, ó moloi sáb, edíke ai, Kuranot zeilla asíl héilla no hoós ká, hoiyé edhdhílla, goijjé seddhílla, ó Allah fiça dibó, ebar jahannamot za, jahannamor azab sóijjo goitté faribó na. Fiskol, átiyar, suri, mara, iín marile 1 gonthá, adá gonthár fore mara za, jahannamot mara zabe na. Hétolla Kuranor hotá, ó kolimawala bái boin, وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Allah Kuranot hoiyé, tui zodi insáf goros, tui zodi insáf goros, hákem ós, zoñr ók, boro ók, insáf goríbar somot egana begana forók no goris, musolman mok forók no goris, elakar elakar forók no goris, e guruf or guruf forók no goris, ibá añár bái na, ubá ofaijja forók no goris, Mongduwala Busidonja forók no goris, efaijja ofaijja forók no goris, Kutufalong Baluhali forók no goris, bisar goríbar somot insáf gor, أن تحكموا بالعدل. Islam insáf gor. Toi insáf goille keén óibo? E kemfo diyan ham zodi táke, already ek háftar bútore kemfot fulic no laibo, armi, reb no laibo, 2 háftar bútore Arkan kúciye kúciye Moge di félaibo. Subhanallah bolo. Hoón ham goille? Diyan ham. Ek nombor insáf, ek nombor. Dui nombor, añáre sinon né? Hoó. Ŋá gutila, asé né nai? Amáke sinos? Añára añáre boro mone gorá. Añáre sinon né? Yián zedin zaiboi, añí beggúne cóñço, beggún añár boro. Hían buzá foribó. Añáre sinon né, tui amáke sinos? Hían zagói foribó incá. Dui lombor insáf. E diyan táile beci tahajjud fora no foribó. Beci gorá no foribó. Ham ín goille ebbere cúza. Kúciye kúciye manúic uggúa zaiboi, beçiyan uddúa hoibó de guddiyóre, añára yá así mujahed no laibo. Beçiyan de hoibó de añára añára lak, tuáñra Allah gánit toiyar ó. Subhanallah bole. Yaka, héçe no zaiyó, kiyá, héçe mare. Fotót mare de, óre no. Guccá no óiyo bái. Añí onoré arekkán hotá hoiyóre céc gorí diyum. Insáf ki jinis? Allar poigambor Hozrot Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bolen, ó amar ador ummot, لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. Allar Rosule formadde, ó amar ador ummot, holizar ummot amar, jonnotot zai no faribi, no faribi, no faribi. Añár ummotor bútore bonda uba jonnotot zai no faribo, bái uba zai no faribo, boin uba zai no faribo. Zar dara Dhakor manúic, elakar manúic cánti no fa. Dhengor bangor, fotibeci, atarafor manúic, elakar manúic cánti no fa, cánti no fa. لا يدخل الجنة, tui jonnotot zai no faribi, jonnotot zai no faribi. Hóde huzur haji sáb, jonnot no fabi. Hóde moloi sáb, to jonnot no fabi. To buzurgo sáb, jonnot no fabi. Tahajjud wala, jonnot no fabi. Amir sáb, jonnot no fabi. Zodi imam sáb, jonnot no fabi. Zodi buzurgo zikir wala, umra wala, zoto boro Allah wala ók na keno, dhakor maincé zodi cánti no fa de óile, fotibeci dhengor bangor elakar maincór hók adai no gore, jonnot no fabi, jonnot no fabi. Dhakor maincór hók adai no gore de ki no faibo? Jonnot no faibo. Hér bútore dhakor maincé tinnán hók faibo. Elakar maincé tinnán hók faibo. Dhakor manúic, fotibeci manúic íba zodi kafer ó, ekkán hók faibo. Zodi kafer óile hoán hók faibo? Ekkán hók faibo. Manúic íba zodi kafer ó, Hindu ó, Borma ó, Musolman no, híba imandar no, ekkán hók faibo. Imandar no óileyo ki faibo? Ekkán hók faibo. Kiyá? Hóde huzur íba Hindu, híba Borma, hóde huzur híba kafer, híba Mog, híba Kiristan. Allah Rosule formadde, híba tor fotibeci, فلا يؤذي جاره. Dhakor íba zodi kafer óileyo, íbare hoctho no dis, hoctho no dis, hoctho no dis. Híba Hindu óileyo, kafer óileyo, tor íba dhengor bangor tor fotibeci. Dui nombor, dhakor manúic zodi egana ó, dhakor manúic zodi Musolman ó, dhakor manúic zodi Musolman ó, kolima wala bái, kolima wala bóin, duwán hók faibo. Kiyá? Ek lombor hók faibo de dhakor manúic, añára tarafor. Dui lombor mazé Musolman, mumen, hé hísabe hoán hók faibo? Duwán. Tin lombor mazé dhakor manúic zodi egana ó, Musolman ó, tinnán hók faibo. Dhakor manúic egana ó, Musolman ó, hoán hók faibo? Tinnán hók faibo. Ek lombor mazé añár fotibeci, añár dhakor manúic, hé hísabe ek lombor hók faibo. Dui lombor mazé kolima wala Musolman, kolima wala bái bóin. Tin lombor mazé añár egana, añár attiyo. Dhakor manúic hoán hók faibo? Tinnán hók faibo. Hozorot Abdullah bin Mubarek rahmatullah alai, íba boro alem. Abdullah bin Mubarek, íba uggwá boro alem, boro hafez, boro buzurgo, boro fir sáb, boro Shaikul Hadis, boro Allah wala. Eto boro buzurgo, eto uggwá boro buzurgo, Allah wala, tahajjud eri no de, tahajjud eri no de, ecrak eri no de, hono din hoj eri no de, hojor suwab eri no de. Boro uggwá Allah wala buzurgo, zomanar boro alem Abdullah bin Mubarek rahmatullah alai hoj goitto giyé, hoj goronor fore hoj furai giyé, hojor thaim, hojor thaim ki ói giyói? Furai giyói. Furai zonor fore, zehón hojor thaim furai giyói, furai zonor fore híbattún orana giyói gúmot foijjé. Baitullar dháke kiyót foijjé? Gúmot foijjé, gúm giyé. Zettót mazé gúm giyé, Hozorot Abdullah bin Mubarek rahmatullah alai zehón gúmot foijjé, hétunor mazé gúmor mazé cópnot dehér duizon ferista. Hozon? Duizon ferista aiyóre tara tara hotá hoór, hóde e bosór hozone hoj goijjé, e bosór hozone hoj goijjé? 6 lak. Ho lake? 6 lak maincé hoj goijjé, 6 lakor bútore ekzonor hoj kobul no óiyo, kobul no óiyo. Nauzubillah bolen. 6 lak maincé hoj goijjé, ekzonor hoj kobul no óiyo. Duizon férista tará tará mocuwara gorédde. Cóffolodde hedde íba hon? Abdullah bin Mubarek rahmatullah alai, Baitullar dháke. Héçe ar ekzone hoódde, hoódde 6 lak manúic iínor hoj uggúa maincór zoriya usíla loi beggúnor íin kobul goijjé. Alhamdulillah bolen. 6 lak maincé hoj goijjé, kobul no óiyo. Héçe bútore uggúa Allar bondar karone beggúnor hoj kobul goijjé. Subhanallah bolen. Hoóde íba honnúa, hoóde íba eçé hójot no aiyé. Hoçé no aiyé? Allahu Akbar. Hoçé no aiyé bole? Híba hójot no aiyé, kintu híbar zoriya 6 lak maincór hoj kobul goijjé. Hoóde híba hoçiya, hoóde íba ekkán Damiskor cóhor asé, bout dure Mokkattún. Zaga yíanor mazé táke zuta sila. Ki sila? Zuta sila sila solodde uggúa gorib manúic. Híbar zoriya 6 lak maincór hoj kobul goijjé. Alhamdulillah. Hétunor mazé Abdullah bin Mubarek rahmatullah alai gumottún tán faiyé. Hétunor mazé tán fai dekí baade, ó Abdullah bin Mubarek diye rowana Damiskor cóhorot. Zaite zaite ek din, dui din, bout din fore zai, Damiskor cóhorot zai fusár lor. Tuáñr elakar mazé en uggúa manúic asé né zuta sila goré? Hoóde asé. Musi, zibá zuta sila, íbar nam Ali bin Muwafek. Hoóde íbare ekká dahái do, folana bazaror kunar mazé zuta sila. Zuta sila de íba tuáñr gori gorib, gorib manúic. Hétunor mazé thíkana dóri zaiyóre foóñiccé. Assalamu alaikum, ó bái, zutawala bái. Onor hañsé bout durottún aiccí, añí meheman. Onor loi kessú hotá hoi fariyum né, cómoi diba né? Hétunor mazé zibá zuta sila goré, zibá zutawala zuta silaiyóre sole, zuta siladde thaimot, ó bái, one durottú aiccó buli hoór. Hoi faribá, añár ham bondó táibo. Onor cehera dekí de cúndor cúndor lar. Onor elaka hoçé, hoçiyar manúic? Ó bái, añí nam de Abdullah bin Mubarek rahmatullah alai. Allahu Akbar. Zuta sila de íba musi, zuta sila de manúic íba, yar age nam fúinne, íba uggúa boro buzurgo, zomanar buzurgo, kintu sóke no dehe, arzu goré saibolla, íba dháke foóñiccé goi. Ó Abdullah bin Mubarek rahmatullah alai, boro alem, boro fissa, boro buzurgo, tuáñre eri tuaidde, tuáñre eri tuaidde. Hén goi, toratori sinat bazai, bukot bazai. Ó alem Abdullah bái, tui hontú aiccó? Hoóde Mokkattún aiccí de, hójot gilam. Tuáñr ekkán hóbor loi, kiyólla aiccó de? Hoóde tuáñr ekkán hóbor loi aiccí de, tui ekzonor zoriya 6 lak maincór hój borbad gil goi, 6 lak maincór hój Allah tuáñr usila loi kobul goijjé, alhamdulillah. Hamd bihad mar Khudaye pak ra, ake iman dade Mustafa ra, ake dara damdami durugera, dade astufane jatunugera, bade jaha jurm mara durguzar, ma gunagar ime tu amar zegar. Ó Abdullah bin Mubarek, no buzílam, asújja befar. Añí uggúa gunagar, hójot zibonot no zai. Añár zoriya 6 lak maincór hój kobul goijjé hoóde. Añí fúni baade aiccí de, one ki amol goijjó hoó sai, zuta sila goró ne amol ki? Añí beci beci Kuran fori yó no fari, beci tahajjud fori yó no fari, beci Tahajjud dóriyo no fari, beci Kuran foriyo no fari, beci ebadot goriyo no fari, beci ebadot gori no fari, beci ebadot gori no fari, beci amol gori no fari, beci amol gori no fari. Kintu añáttu honó amol nái, binna bóle zuta silaibolla bazarot zai, házinna zuta silai baade, sendal silai baade, ze thiagun loi górot zai, górot zai, híin loi bazar nize rota hamai feçe hái, añáttu ar kiccú nái. Hétunor mazé boro alem zibáye fusár loi dé ki, ó Abdullah bin Mubarek, híbaye hoódde, ó zutawala bái, tuáñttu boro honó amol asé, noóile tuáñr zoriya házar lakór manúic hójor kobul goijjé, tuñí hójot no zo, amol asé de óittare yad gorí so. Hoódde añáttu honó amol nái, ekkán asé. Honnán? Azi 1 bosór no, 2 bosór no, 3-4 bosór ói giyé goi. Monot boro boro acá Modina zai. Hoçé zai? Zuta silai, passportor thiañ nái. Kiyór thiañ nái? Kintu zuta silai hái, gorib maincóttu Baitullah zaibolla azzú nái? No mate. Miçi haçi ditattú azzú nái? Lebari gorí ditattú azzú nái? Eé? Dhalai haz gorí ditattú azzú nái? Dán haçi ditattún, sóori gorí ditattún, goribottú azzú asé, pasport hóros nái, biman bára nái. Kintu raite dine mobailor mazé sá Baitullah Modina, dilot boro acá Modina zai, mone boro acá accíl zaitam Modina. Moner bútor acá accíl zaitam Modina. Zaiyum ami ekdin Modina, zaiyum ami ekdin Modina, sóke zai zuraitam forannan. Mone boro acá accíl zaibo Modinai. Mone boro acá accíl zaibo Modinai. Ó Abdullah bin Mubarek, añáttun boro acá Modina zai, Rosulor rouza zaitam, Baitullar gelat dóri hañditam, Arafator moidanot dua gorí, dua gorítam, Muzdalifar moidanot zai fattór feçaitam, Mina zai, Taifor moidanot zai Safa Marwa duritam, monot boro acá, boro acá, Modina zai, kintu thiañ nái. Modina zaibolla fottí din adá derham, 1 derham, zeddún fari, hén gorí gorí 2-4 din for, 5 din for, zeddúr fari, eddúr, 2 derham fai de entú adá derham, 1 derham fai de entú adá derham, 10 dinor mazé 1 derham, eilla gorí gorí, aziya hok bosór óiye, 300 derham dola goijjí, e thiañ zodi beci ódde óile, zaibar zodi thiañ beggín dola ó, Modina zaiyum, Rosulor rouza zai salam diyum, Mokka zai, acá loi thiañ dola gorí, ki gorí? Gura uggúa hoilla benkor mazé thiañ dola gorí, kintu aijjó zai no fari. Arek din thiañ beggín sailam, 300 derham óiye, ho derham? Bout dami hé thiañ. 300 derham óiye, hóde iín loi zai fariyum, iín loi hóssa bissa gorí Mokka Modina hój gorí ai fariyum. Ebar Modina zai, Rosulor rouzat zai salam ditam, ó Modina, acá furaiyum. Hén hoi, dui ek dinor bútore Modina zaiyum, gañthi guska redi. Zara giyói giyói, aññí zaibolla redi. Kintu Modina zaibar niyot gorí felaiyí, thiañ asé de iín loi hójot zaiyum. Hétunor mazé Añár bouwe arek din añáre hoódde, "Ó adoror zamai, adoror cámi amar, gusso salonor kúcbu aiyér, gusso salonor kúcbu aiyér, batac, uttorali batac loi, gusso salonor kúcbu aiyér, kúcbu aiyér. Óito fare dhake dhuke honó góror mazé gusto raindé, mosollar kúcbu aiyér, toratori zo, dui tukura óit, ek tukura óit, añálla salon ali fare no sógoi." Añárattú gorib manúic, fottín gusto kini háibar ki nái? Cúzuk nái, dhake gusto raindé, zai só, hoilé dibo, hoilé ki goríbo? Dibo. Hén hoi, honnúa giyé? Hoddé uggúa loiyé Abdullah bin Mubarek rahámatullah alaihire hone buzádde? Ó zuta sila diba. Ehón besara hoddá loiyóre giyé manúic íba. Zaiyóre ek gór dui gór félai saádde, kúcbu hon górottú aiyé saiyé, hítara dorozat giyé, zaró rañder. "Assalamu alaikum, ó alamma, hon asón? Doroza kúlon. Ónoror mazé ki gusto rañdá gorór?" Hoódde, "Añár bouwottu bicí foran kuzir biyaram, gaar mazé hámel. Gusto foran kuzir, aññí gorib manúic, añáttu bicí thiañ nái gusto háibolla. Ónoror mazé gusto rañdá gorór, goth gothadde kúcbu zar. Añár bouwe salonor hotá hoiyé, hoddá loiyóre salonolla aiccí, faillé olfo gorí salon de suwab faiba." Hétun mazé góror bútottu dhak mari hoódde, "Ó bái, añár góror mazé gusto rañdí thík asé, hána rañdí thík asé, e gusto iín añálla jayes, aññí hái fariyum, tui hái no faribi, tolla haram." Hoódde kiyá? Tui musolman no? Hoódde aññí musolman, aññí yó to musolman. Musolmanor rañdá musolmane hái fare, baza ki? Hárami thiañ. Hoódde no, hárami thiañ loi rañdí de no. Tóile tuáñr salon aññí háile ocubida, añár bouwe háile ocubida ki? Ó bái, tui zuta silaiyóre hamailé yó tor thiañ mazé bezal nái, bezal nái. Aññí zin gusto ainní, añáttu yó gusto kinibar thiañ nái, añár adoror zamai nái, bout age mara giyé goi, añáttun gura gura fuain asé. Bout dinor aziya dui tin ottó, sair ottó fara giyé goi, ó Aicca. Aijja ek din dui din fara giyé goi, feçor mazé hána nái. Fuain ó Aicca hañder, fuaindor hañdani neçattú uçí no fare, feçor mazé kiccú nái. Aññí ma bordac gorí no farir, mora gorur gusto aní rañdíyore fuaindore hábaidde, mora uçor gusto aní hábaidde. Añár góror mazé baf nái, añáttun ó Aicca gura fuain mara zar, foran basaibólla hábaidde, tolla jayes no óibo. Tolla ki no óibo? Jayes no óibo. Hén hoiyé bar, hétun mazé dui sukor faní felai. حد سے ابتر ہو گیا ہے حال ناراشد کا، کر میری امداد او اللہ، وقت ہے امداد کا۔ ہر گھڑی میں دینے کو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ قادر قدرت داری بر کمال، انت ربی انت حسبی ذوالجلال، ہم صورت ہم سیرت مصطفیٰ، در تمام حال او کن اتباع۔ Ó bái, hétun mazé maiyafua íbar hóbor yián fúni. Mora gusto rañdí hár, tui hái no faribi. Hóbor yián fúni duñrí górot ai. Górot ónor fore ziín Modina zaibolla, Mokka zaibolla, Baitullah saibolla, Rouza saibolla, hój goríbolla, bout bosór foijjonto ek thiañ, adá thiañ dola goijjíl, 300 derham. Thiañ ín beggín loi zargói. Zai baade hétun mazé bouwe fusár lor, hoçé zor, thiañ ín añár dháke zibar hañsé maiyafua. mora gusto rañdí hár, híbare diyum boi. Hojot no zaiba, hojot zawa lagbe na, hojot zawa lagbe na, hoj no laibo, no laibo, no laibo. Kiyá? Añí hoj goitto zaiyum, añí hoj goitto zaiyum. Añáre zodi Allah fusarlo, ó bái, holizar bonda amar, tui hojot gili, hoj goríbolla gili, tui Baitullah saito gili, edún thiañ hosta gorí Mokka Modina zas, tor dhakottún, ha, tor dhake uggúa maiyafua accíl gorib gorib, zibattún zamai nai, fuaindor baba nai, uaccá tiriccá, feçor mazé kessú nai, uaccá neçi accíl dui otto tin otto, mora gusto háil, hái no fari uaccá tákkil, hobor loli né? Hén zodi hoódde óile, añí hoj gorí baade yó fiça háiyum. Hoj gorí baade yó. Añár hoj no laibo, no laibo. Dhakor maincé uaccá asé de óile, añár hoj loi ham no óibo. Hojot no zaiyum. 300 derham thiañr buñda híba. Hétunor mazé ze góror mazé mora gusto rañdí hár, zai baade maiyafua ibáre hoódde, hala ó afa, tuñí gusto zuún rañdí raindó, tuñí mora gusto zuún raindó, def ibá felai do, fuaindóre mora gusto no hábaiyó, no hábaiyó, haram. Ó bái, ki hábaiyum? Hoddinor uaccá, hába no foribó, no foribó. Añí hojot zaibolla, Modina zaibolla, thiañ dola goijjílam, thiañr buñda, iín tuáñre di felailam, iín loi bosór thiañ gusto hábo, fuaindóre ruthi hábo, tuáñr fuaindóre issá moto hábo, betáilla no hábaiyó, hojot ki no zaiba? Hojot zaibo na, hojot no zaiyum, hojot no zaiyum, kiyamotor maçor mazé Allattú loiyum. Subhanallah bolen. Ó Allah, sailé bare Allah hojor suwab di, hén hoi thiañgún gorib maiyafuare di félaiye, hoçé no za? Hojot no za. Hétunor mazé hojot ká no za? Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaihi fusár lor, tuáñttu hoj goríbolla acá accíl, no zoga. Hétunor mazé Allar Rosul hoiyé dé, لا يدخل الجنة, jonnotot zai no faribi, no faribi, no faribi, zaito faribi na, dhukto faribi na, jonnote যাওয়া হবে না, jonnotot zai no faribi, no faribi. من لا يأمن جاره بوائقه, zar thengor dara, zubanor dara, lendenor dara, hono karone dhakor maincé cánti no fa, hoctó faye, tui háji óile jonnot no fabi. Hotá yián monot asé. Nombor 2, Allar Rosul hoiyé dé, Hozrote Abi Huraira bái rodiyallahu anhu bornona gorér, Allar Rosul hoiyé dé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rosule formaiyé, ó holizar ummot amar, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, zibá añí Allah edde Rosulor iman ane, Allar iman ane, añí Rosulor iman ane, ahérotor dinor iman ane, híba mumen, híba musolman. Ó mumen, ahérotor biccác goríye musolman, Allar biccác goríye musolman, فلا يؤذي جاره, dhakor maincóre hoctó no dis, hoctó no faban. Dhakor maincóre hoctó no faban, dhakor maincé hoán hók faibo? Tinnán. Kafer óile ekkán, musolman óile duiyán, egena óile tinnán. Hé hísabe íba añár dhakor maiyafua, íba añár dhakor maiyafua, añár dhake, añí zodi hojot zai thiañr buñda loi, añí gorib óiliyo, kintu añár dhake uggúa maiyafua zodi uaccá táke, fuain zodi uaccá táke, fuaindóre zodi mora gusto hába, harami hába, ada feçi hái mara za, uaccá táke, añí zodi thiañ loi Baitullah Modina saito zai, Allah fiça dibo. Age dhakor hobor lo, hoçiyar hobor lo. Hétolla añí hojot no zai. Ó Allar oli boro alem, Abdullah bin Mubarek rahmatullah alai, ó Abdullah bin Mubarek buzurg bái, añí hojot zai no fari, kintu boro acá Modina zai, Baitullah sai, zai no fari, ar zaibolla thiañ rakkílam de hín, hare di félaiyi? Thiañ rakkílam de hín, maiyafua híbare di félaiyi, hín diyóre di félai baade, ó Allah, tui saile faribi hojor suwab di. Acá har uore? Allar uore acá goijjí, kintu hoçé zai no fari? Hojot zai no fari. E bosór zaibolla redi óilam, e bosór zaibolla redi óilam, kintu hojot zai no fari, thiañ hare di félaiyi? Thiañ hare di félaiyi? Eé? Thiañ? Añár dhak uggúa gorib maiyafua, zibáttun zamai nái, zibá gorib, zibáttu ki nái? Zamai nái, zibá gorib, híbare di félaiyi, añár thiañ beggún di félaiyi, di félaiyi. Añí kintu hojot zai no fari. Kiyór zai no fari? Beci acá accíl, thiañ yó dola goijjílam hojot zaibolla. Kintu kiyór karone zai no fari? Añár thiañgún dhak uggúa gorib maiyafua, uwaiccá hái no farer, gusto hái no farer kini, híbare di félaiyi, hojot zai no fari. Allah zodi kobul goille, acá asé ekdin hoçé zaiyum? Modina zaiyum, Rosulor rouzat zai salam diyum. Héen zettó hoiyé, hétunor mazé Hozorot Abdullah bin Mubarek rahmatullah alai juab der, ó sentar siloiya bái, gorib bái, lebar bái, tuáñttu hojot zaa no foribó, no foribó, no foribó, no foribó. Tuáñr hoj eçé decót tái Allah kobul goijjé. Alhamdulillah. Dui lombor mazé tuáñr hojot dóri, tuáñr zoriya 6 lak maincór hoj borbad giyé de hoj, tuáñr usila loi 6 lak maincór hoj kobul goijjé. Alhamdulillah. Tin nombor, kiyamot foijjonto tuñí zodi hojot no zo, Allah tuáñr héndilla tuáñre hojor suwab amolnamat uçát táibo. Subhanallah bolen. Hé hísabe dhakor maze hóbor horgán age luwa foribó. Ó haji sáb, zará hojot zo, hojot no zo baza nai, hode huzur hoj foros ói zar, hoj foros óiye baza nai, hojot za. Dhake uggúa biyarima mori zaito sar, dhake uggúa biyaram óiye, kensar, 1.5 lak thiañ lager, 2 lak thiañ lager, besarattu thiañ nai. Noóile maiyafua, noóile morotfua thiañ nai. Zodi maiya íba mara zaile fuain bou rari óibo, fuain etin óibo. Héndilla uggúa gorib manúic kensar biyaram loi hoctó far. Dhaktor hoiyé de 2 lak thiañ laibo. Ó haji sáb, umrawala bái, zará umrat zo, 5-6 lak thiañ hóros gorí hojot zo, lagbe na. Hojot zodde, hélla umra goittó zodde, hé thiañgún tor dhake biyarimma asé, íbare sirissá gor, dhabol suwab fabi. Subhanallah bolen. Foran basan foros. Híbare hók adai gor age. Hé hísabe Allah añáráre dhakor maincór hók adai goríbolla toufik douk. Allahumma. Dhakor manúic zodi musolman óile hoówan hók faibo? Diyan. Ek lombor dhakor atarafor manúic. Dui lombor musolman kolimawala bái boin. Dhakor manúic zodi egana ó, tinnan hók faibo. Ek lombor fotibeci, añár dhengor bangor. Dui lombor musolman. Tin lombor añár egana bútore. Dhakor manúic zodi kafer ó, hoówan hók faibo? Ekkán hók faibo. Hóde huzur, añár dhake asé de íba Hindu. Hindu íte zodi kiyamotor maçor mazé bisar di imam sáb fiça háibo. Huzur, tore guccá no óiye háli. Hone fiça háibo? Hindu íba zodi bisar dile, moloi sáb fiça háibo, mastor sáb fiça háibo, mutuwalli fiça háibo, amir sáb fiça háibo, soddar fiça háibo, tahajjud wala fiça háibo, buzurgo fiça háibo. Hóde huzur, Hindu loi ki somporko? Hinduye ki Allah bisar de? Hinduye zodi hoó, añáttu boro boro biyaram óil, añáttu ocúk óil, añár dhake kintu kolimawala mumen imandar, tore manito, tor Rosulore manito, mani baade kintu añáttu biyaram óil, thiañye udár no de, saitiyo no za, hobor no lo. Fiça. Ó mumen, fiça hábi. Dui lombor, hítarar mazé kurbani goijjé, aññí Hindu, aññí Mog. Kintu tarár mazé kurbani gorí 5000 tiyar hábaye aññí Hindu Mog de hétolla no dhake, yá fiça. Tarár mazé fiça banaito, dhoóñr dhoóñr gusto ainto, mas ainto, kural mas, datina mas, guilla mas. Aññí Hindu de hétolla, añáre no dito, musolmanoré dito, yá fiça. Háre diya foribó? Dhake zodi kafer táileyó sálor rañdile, taré tokkor dade. Fiça banaile kafer óileyó tarot de. Hóde huzur boruga Mog tarot de. Fiça banaiyós age de. Salam fat diyós age de. Biyaram óiye saito za. Tiya tákile udar de. Cómbol óile hospitalot niza. Hospitalot niza, bifodor mazé saájjo gor, buijjó né? Hé hísabe boyan eddur, thaim beci ói zargói, bái, hás gorí amolor dorkar.